Adapun kelebihan orang yang fakir, yang tertentu yang ridha ia akan kemiskinannya atau kefakirannya, dan memadai ia akan rezekinya yang dibagikan Allah baginya, dan benar ia di dalam kafafaannya itu, maka yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Rasulullah, ya ma'syaral fuqara. Jadi kan ini hadis menjelaskan keutamaan orang yang ridha dalam fakir dan miskinnya. Artinya ini tadi menerima bahwasanya hidup ini fakir, menerima dengan senang hati bahwasanya hidup ini miskin, menerima aja. Kenapa ya jadi menerima semalam supaya kita membolehkan kisah. Kenapa jadinya mau menerima ridha dengan senang hati, menerima datangnya fakir, menerima datangnya miskin. Kenapa maha kuni? Sebenarnya miskin ini kada nyaman. Sebenarnya fakir ini kada nyaman. Yang nyaman tuh kalau yang fakta di lapangan aja, yang nyaman tadi kan sugih. Kayak itu lah, sugih. Mun kita tuh sugih hendak kemana aja pakai adul aja lah. Ada duit urusan lancar. Kayak itulah. Artinya nih nyaman. Kita aja hendak tulak ke kumpul, amun kita berkendaraan kehujanan bisa, kepanasan bisa. Mun orang bermobil nyaman gak ada? Nyaman faktanya. Nah, jadinya tabaraong seorang nih kebetulan seorang nih diandat Allah Ta'ala hidup nih miskin. Tabaraong kebetulan diandak Allah Ta'ala kita nih fakir. Nah, mau kada kita nih menerima dengan kefakiran tadi? Mau kada kita nih menerima dengan hidup nih miskin? Kiapa gerang supaya kita mau menerima nih datangnya fakir tadi, datangnya miskin tadi, supaya kawa menerima kiapa? Husnulun lawan Allah. Kan semalam fadilat orang yang fakir masuk surga 500 tahun badahulu daripada orang sugih. Maaf nih lah, maaf bukannya menghinakan orang sugih, ada. Ini kan memang hadis bahwasanya diutamakan Allah orang yang fakir, orang yang miskin dalam dunia tadi itu didahulukan Allah Ta'ala masuk surga. Bedanya tadi 500 tahun daripada orang sugih pulang kena jedanya tadi. Kenapa ya? Jadi Allah melebihkan lawan orang fakir ini karena ini bahasa kitanya. Coba contoh kita nih lah bahasa kitanya. Kita berpesawat aja dulu ya, kalau berpesawat mun banyak kita bawaan, otomatis bawaan kita tuh diandak kemana ya? Bagasi kah? Bagasi. Nah, coba kita kada bisi bawaan, membawa awak aja nih, membawa baju di selambar nih aja. Naik ke pesawat, turun ke pesawat, munyur aja langsung. Artinya kada menunggui hisap tadi. Men kita banyak bawaan, otomatis menunggu ini barang kita nih dulu nih banyak. Nah, kayak itu. Nah, makanya ujar almarhum guru kiapa membijakinya. Nah, membijakinya tadi bahwasanya mun kita hendak guring tadi, serahkan berataan harta kita lawan Allah. Kenapa? Pada hakikatnya harta nih ampun Allah berataan. Ampun Allah berataan. Maksudnya diserahkan. Ini hendak guring nih, ya Allah mobil ampun pian. Artinya langsung aja berataan, ya Allah ampun pian ulun bulikan lawan pian. Tapi jangan juga irwane kada ingat tabulikakan awak seorang. Sekalinya guring nih lah, guring sekalinya irwan tadi guring, sekali mbah guring bangunnya langsung di kuburan. Kenapa aja irwan aku nih langsung di kuburan? Sekalinya irwan diangkat maling. Kenapa jadi diangkat maling? Allah menjaga akan, kan ampun Allah aja. Harta tadi dibulikakan sudah lawan Allah dah. Nah, irwan kada membulikakan pangnya awaknya tadi, pas saya dicuntan maling. Artinya serahkan berataan, serahkan lawan Allah. Apabila kita tuh mati dalam keadaan menyerahkan lawan Allah, menyerahkan lawan Allah. Masuk pian guru, masuk guru, masuk.
Nah jadinya apabila kita ini sudah menyerahkannya lah, kenapa? Karena beratan ini ampun Allah. Amun kita serahkan dalam keadaan kita guring tadi, maka kita seandainya kita mati tadi, berarti kita ini hidup dalam keadaan fakir. Kenapa? Karena semalam ujar Rasulullah al-qillaha faqiran. Ujar Rasulullah nih, hendaklah ikam tadi menemui Allah Ta'ala hal keadaan ikam tadi haratan ketika ikam fakir. Arti ketika ikam fakir tadi, ikam kada beisi apa-apa, kada beisi apa-apa lagi nih. Jadinya bertemu lawan Allah Ta'ala tadi, artinya mati ini pertemuan lawan Allah, bukan perpisahan. Kenapa? Apabila kita ini banyak diisi harta, otomatis mungkin kita banyak diisi harta, otomatis kebiasaan manusia kita orang awam nih, kita nih tak cintai lawan kenyamanan dunia. Nah, mungkin kita sudah tak cintai lawan kenyamanan dunia, artinya hidup kita ini tak ikat lawan nyamannya dunia, otomatis hendak diambili Allah nih, hendak diambili Allah, otomatis inya tadi nih mati inya tadi apa yuk sedih. Kenapa sedih yuk? Karena inya tadi nih yang dicintainya kenyamanan dunia. Inya pang yang dicintainya kenyamanan dunia, inya kada hendak berpisah lawan kenyamanan dunia. Berarti mati inya tadi perpisahan lawan dunia. Namanya orang perpisahan sakit hati, sakit hati karena terpisah lawan orang yang dicintainya. Coba kita sudah hidup di dalam dunia ini fakir sudah, artinya fakir kada lalu nih. Kenapa ya jadi kita ini nalah jadi kada dijulungi Allah Ta'ala harta. Seandainya guru ibaratnya emas yang julung emas, nah ini dijulungi. Padahal sebelum kita dijulungi emas yang kayak ini kada lalu kisah, kada sakit hati itu kada. Kenapa? Kada memiliki. Pas sudah diadakan emas, nah ada sehari bemalam, 2 hari bemalam tak cintai lawan emas tadi. Mun sudah tak cintai, hilang sakit hati kada ya? Sakit hati kita. Nah, jadi kita husnuzon lawan Allah. Kita ini kebetulan fakir, kebetulan kita ini miskin, artinya untung kita sudah. Untung kita nih supaya kita mun seandainya kita nih malaikat maut mengambil ikam isuk ku ambil aja kita. Kenapa? Karena orang tadi tujuannya tadi sudah hendak nyaman di akhirat, kada lagi tak cintai lawan dunia tadi. Makanya ujar Mama Syekh Saman Al-Madani nih di sini nih Syekh Saman berucap, Allah Ta'ala kada katuju lawan orang yang hendak benyaman-nyaman di dunia haja. Nah, boleh kita hendak nyaman di dunia, tapi ingat akan pikirkan, jangan kita lupakan akhirat. Jangan lupakan akhirat. Nah kayak itu makanya hendaklah ujar Rasulullah tadi al-qillaha faqiran wala talqihi ghaniyan. Jangan ikam menamui ikam tadi menamui Allah Ta'ala hal keadaan ikam tadi ketika kaya, artinya banyak hisapnya, banyak nih lawas menunggu di pesawat tadi di bagasi tadi. Nah pun seorang mana nih, nah lambat kita tadi. Baik kita tuh kan hendak mencari amalan supaya kita nih nah masuk surga bighairi hisab, itu yang kita cari hidup ini. Nah makanya keutamaan umatnya Rasulullah, kebanyakannya umatnya Rasulullah di amalan-amalan tuh banyak yang masuk surga, mati nih orang tadi masuk surga bighairi hisab, banyaknya lah. Nah makanya ngerajin kita lajari. Makanya man kana akhiru kalamih la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa nih orang akhir kalamnya tadi nih hendak mati tadi nih mengucap la ilaha illallah kawainya nih, maka orang tadi masuk surga bighairi hisab. Untung kan? Untung.
Nah, jadinya artinya tadi kan bah sudah masuk kubur ujar ulun ini tadi raudatun min riyadil jannah. Nah, di kuburnya aja sudah ini nih kebun surga, sudah kebun daripada kebun surga. Artinya makanya di dalam talakin tadi tidurlah ikam seperti tidurnya pengantin. Kayak itulah artinya orang kawin pian orang kawin nih mau jahanyar isya subuh sudahlah nyaman bang kada kerasaan ya kalau tumat subuh. Nah kayak itu juga pas sudah hari kiamat langsung sekalinya ke surga kada lagi merasai hisab kada ada menjalani siratal mustaqim kada ada lagi langsung di surga. Nah ada amalannya kalau nah iya pak kita supaya kawa kita ini mengucap la ilaha illallah kawa hendak mati nih. Nah ujar Abdul Samad Palembang yang diambil daripada Syekh Saman Al-Madani ujar sirin hendaklah ketika kita hidup sehat ini amalkan memperbanyak zikrullah kepada Allah dan aurat. Makanya thariqat samaniyah ada, thariqat macam-macam ada, thariqat naqsabandiyah ada. Nah itu jadinya hidup ini perlu kita bawirit kayak itu kalau Nah, yang riwayat yang kedua bahwasanya barang siapa orang tadi mengetahui, barang siapa orang tadi paham dengan kandungan la ilaha illallah dakhalal jannah. Orang ini paham kawan tahu kandungan la ilaha illallah maka orang tadi masuk surga juga bewairi hisab. Satu riwayat di almarhum guru nih kita nih guru kita nih kayak itu waktu belajar. Nah kayak itu yang kita cari loh. Nah mungkin kita nih lah hendak hidup nyaman di sini aja maaflah lo minta rela kadang menghinakan orang sugih kada bisi mobil banyak bisi rumah banyak bisi tanah banyak bisi bini banyak pulang mau hanya mun anu guru nih rasa dulak-dulak cerai ganti pulang. Nah kacintai lawan kenyamanan dunia maulah ya sudah tercintai diambil di Allah ada mau lagi dia ada hendak sudah merasa nyaman. Mun kita nih makanya al mukmin si jenun ad-dunya si jenun lil mukmin. Nah kayak itu aja gitu. Nah terus lagi ajinya kayak itu tadi nah. Makanya ujar Rasulullah tadi nih ya ma'syaral fuqara wahai nih golongan-golongan orang yang fakir wahai orang-orang fakir miskin nih a'tur ridha min qulubikum ujar Rasulullah bari artinya ikam tunah hidup ikam tadi ridha lawan Allah datangnya fakir lawan ikam tadi datangnya miskinnya tadi lawan ikam ridha aja sudah. Apa supaya ridha lawan Allah yang sangka baik husnul lawan Allah. Allah jadi menjadikan kita orang fakir supaya kita kada tercintai. Contohnya Sa'labah bahasanya kayak itu aja. Hendak minta lawan Rasulullah doakan sekalinya berjauh daripada Rasulullah. Asalnya kawat harus sembahyang 5 waktu lawan Rasulullah di belakang Rasulullah mbah tuh sesudah berharta sudah asik lawan harta. Nah kita jadinya apa jadinya jangan sedih gitu tuh jadi orang fakir jangan sedih jadi orang miskin jangan sedih malah lagi ada fadilat orang yang fakir sudah kita sudah lewat nih. Nah jadinya ujar sidin tadi hendaklah kita ridho aja artinya terima dengan senang hati supaya menerima dengan senang hati ya Allah. Makanya kan semalam hadisnya orang yang fakir badahulu masuk surga bedanya lawan orang sugih 500 tahun lawas biar. Nah untung badahulu ya ulun loh pekerjaan yang membosankan apa ya itu menunggu ya murang anak kawin bininya kena aja meluluskan kuliah dulu kena aja nih kena namanya menunggu lakinya lawas sehari gin lawas hendak bener bang sudah. Nah kayak itu nah jadinya ujar Rasulullah tadi hendaklah ikam tadi ridho aja min qulubikum daripada hati mun ikam sudah ridho apa tawfaru bisawabi fakrikum mun ikam ini sudah ridho menerima lawan fakir tadi datang lawan ikam maka ikam tadi termasuk orang yang beruntung bisawabi fakrikum ganal benar pahala ikam fakir tadi. Kenapa? Karena ikam ridho karena ikam menerima datangnya fakir tadi artinya balasannya surga. Nah kayak itu. Nah wa illa fala mun ikam kada ridho nah kada beruntung ikam.
Nah kayak itu kalau paham jadi kita buliki tadi dulu nih. Nah antara salah-salah tagur dulu